Zazakî anayasa de, yanî qanûna esasî de biyero şinasnayîş, o wext şima pê aw şinasnayîşê dewlet û resmîyet şima zaf rehet eşkenê ki mekteb de yo heqêk îdia bikir. Şima vajî ki bonên şinasnomeyê mi zî esto û heq mi zî esto ki ez îta de zon xwu de yo tedrîsatêk bivînî. Wexta ki şima şîyo nêweşxane şima tedawî bî, o wext şima eşkenê vajê ki heq mi esto ki ez zon xwu de zî îta de yo tedawîyêk biwazî. Ya zî yewna kar gureyê şima bibo, wexta ki şima şî, uca de zî şima eşkenê ki yo heqêk îdia bikir. Enka ge-ge benatê munasebetê dewlet û zon de hem munaqeşeyê estê hem zî bendê, yanî engel estê. Ge-ge mesela Wekîl Beg binêna hol zî zono, zerreyê meclîs de zî mesela ena mesela zaf yena munaqeşe kerdiş. Munaqeşe zî ena wa, wextê ki meclîsê salon de, uca ki ma vaj qanûn virazenê, yenê pêser, uca de mesela destûr nidonê şima qisey bikir. Feqet wexta ki şima salon ra vejî teber, cayo ki ma vaj şima medya de yo beyanatêk donê medya, uca de şima eşkenê Zazakî qisey bikir. Vîzer Wekîl Beg mesela uca de zaf rehat zerreyê meclîs de Zazakî qisey kerdin. Feqet qiseykerdişî zerreyê cayo ki ma vaj tede qanûn yeno viraştiş, uca de nîyo. Çimkî uca de resmîyetê dewlet lazim o. Ek şima uca de nomeyê şinasnayîş, şima uca de nêeşkenê qisey bikerê. Feqet cayo ki teber de wazîyetê eyo şinasnayîş ek çinî yo, uca de şima rehet eşkenê qisey bikerê. Çimkî zerreyê meclîs de çiyo ki ome qiseykerdiş, hep çerçî, heme çî zapt beno, yanî qeyd beno û eno qeyd zî yo resmîyet ey geno. Û eno resmîyet de zî eg wext Zazakî nêro şinasnayîş, şima nêeşkenê pê ey muamele bikir. Û ino semed ra zî her çi ra ver îcab keno ki ino qanûn esasî de cayê Zazakî, cayê Kurmancî, Tirkîye de çi zono ki yeno qiseykerdiş, cayê înon biyero bewlîkerdiş. Semedê Zazakî wazîyet ma peşêka zaf xirab, peşêk ra zî ma eşkenê binêna her çî bibedilnî. Wazîyeto xirab eno ki ma eyro vonê ki Zazakî ha binê tehlukeyê vînbîyayîş de, yanî mergî de. Yanî ena mesela çi ya? Sinê ki yo merdimêk yo niweşîyêka giron guriyet û kot mon cil, di alternatîfê şima estê. Ya şima ê merdimê pa a niweşîyê ey ra mon cilon de bawê ecelî şima verdinî. Şima vonê ki Homa çi wext mudê ey kerd temom û emonetê xwu pa guriyet, o wext ma bên def'a kenê û dima zî gureyê ma qedîyeno. Eno yo. Ê diyin zî şima vonê nê, ek Homa derd dawo, derman zî dono. Ena dor zî semedê dermon û semedê weşîyê ey şima tedavîyê ey vînenê. Ha eyro Zazakî kota cil, yanî ha cilê merg da, feqet baweyê mergê Zazakî vindertiş zî ne wîjdon ma qebul keno, ne dinya qebul kena, ne zî axiret qebul keno. Ha tedavîyê ey zî rehet a nê. Yanî wextê ki merdim hema newi niweş biker, binêna xwu ser bi, rehet bena, feqet wextê ki kot mon cil, hem tedavîyêka binêna giron ci rê lazim a, hem zî binêna ehemîyet ci rê lazim. Qey Zazakî ra ma eşkenê se kir, yanî sinî ma eşkenê wazîyetê Zazakî binêna bibedin û Zazakî eno merg ra bixelis? Meseleya verîn, çiyo ki ma ankê tikêna ver pa behs kerd, qanûna esasî, yanî îcab keno ki Zazakî pê destê dewlet biyero muhafazakerdiş, biyero qebulkerdiş ki uca ra pey şima bieşkê rehet gom bierz. Çimkî eyro televîzyon beno, tedrîsat beno, teber de zobîna karî gurî benê, çi beno wa bibo, her ca de şima zon şuxulnenê. Cuwa verna ma vaj merdimeko dew de cuyênê, qey ey resmîyet zaf lazim nêbi. Ser aşmon de dorêk ya niweş kotîn ya yo gureyêko resmî benê omenî merkez û tepîya gêrêne a, û yo eleqeyê ey o dewlet û resmîyet zaf çinê bi. Feqet enka wazîyet bedilîya, her çî ma kot resmîyet, ino semed ra zî îcab keno ke ino zon biyero qebulkerdiş. Ê diyin, Zazakî 30 serrî ya zê dersa vîcnayî mektebo mîyonîn de, yanî ortaokul de yena vîcnayîş. Wextekî 2012 de ena ders qebul bî û mektebon de omî dayîş, O wext gomêka zaf zaf pîl bî û zaf zaf qîmetê ey bi. Hema zî qîmetê ey esto. Feqet ma eney vonê, ma vonê ke eno 30 serr semedê yew dersa vîcnayî hîn benêna bes, yanî ma rê benêna çîyo zîyed lazim. Senî? Mesela mektebo mîyonîn de nê, mektebo verîn de zî îcab keno ke zazakî bibo enka hîn. Ê diyin zî zê dersa vîcnayî nê, merdim eşkeno ki bi mintiqa mintiqa zê dersa mecburî zî ena ders bido. Ma vaj cayo ki teyna zazayî tede uca de cuyenî, şima mektebo verîn de hefte de 4 saet, 6 saet, şima uca de eşken ena ders zê dersa mecburî bidî. Enka ma onyenî ki ma vaj yo talebe sinifa diyin de, mektebo verîn sinifa diyin de dersê îngilîzkî geno, hefte de 2 saet. Eno merdim, eno talebeyo qijkek, eg yo zono xerîb hefte de 2 saet eşkeno biger, wa zon dadîyê xwu zî hefte de 4 saet, 6 saet wa biger. A dersa îngilîzkî eg eşkeno mecbur zê dersa mecburî biger, enê zî eşkeno zê dersa mecburî biger. Çimkî wext ders bî keyfîyet, yanî mecburîyet wext çinye bo, hem vîcnayîşê ena ders, hem tercîhkerdişê ey, hem zî malim tayînkerdiş beno zuar. Feqet wext zê dersa tirkî, zê dersa matematîk, zê yo dersêka mecburî eg biyero dayîş, o wext ne îcab keno ki şima yo kampanyayêk viraz, ne îcab keno ki şima dersa vîcnayî dim bigêr, ne îcab keno ki şima yo mekteb de yo mudur dima zî bigêr. Enka mesela wextê ki aşma sibat yena, her ser aşma sibat ma eney vonê. Ma vonê ki emser semedê binêna zîyed vîcnayîşê dersê zazakî ma eşkenê se kir. Ma mudur mektebon zîyaret bikir, ma şi velî bivîn, ma şi talebeyon bivîn, ma yo bi yo mekteb bigêr, ma eşken sinê sevîyeyê ena dersa zazakî binêna zîyed kir. Ena zî her ser bi eynî quwet, bi eynî motîvasyon dewamkerdiş zî zuar, hem zî ena ders heta yo sevîye ardişî zaf mumkun nîyo. Feqet wextê ki hefte de 4 saet, 6 saet zê dersa mecburî eg şima ena ders da, o wext heme meseleyî benê safî, ne gêrayîş, ne ders waştiş, ne tayînkerdişê malim, ne wezaret çik zê îcab nêkeno, hemî çî yo bi yo yenî ca. Ê diyin xwura têna mektebo verîn nê, yanî mektebo mîyonîn de enka ders esta, lîse de û unîversîteyon de zî ena ders biyero dayîş. Enka talebe mektebo mîyonîn de, yanî ortaokul de hefte de 2 saet dersa zazakî geno, feqet ena ders zê dersê zonê dadî zî nîyena dayîş. Yanî talebe bi o hîsîyat ena ders nîgeno. Senî ki ma vaj yo dersa îngilîzkî esta, yo dersa almankî esta, ya zî dersêka erebkî esta, zê yo zono xerîb senî museno, ena ders zî bi o cîhet, bi o çimi ra geno. Feqet îstîfadeyê ey heyna zî zaf virazîyeno. Îsmaîl Xoca binêna hol ena mesela ra behs keno, feqet talebeyêko wexta ki mekteb de dorêk dersa zazakî vîcna, benatê ey û zon ey de yo munasebetêk, yo eleqeyêk virazîyeno. Uca ra pê ombazon xwu dir zazakî qisey keno. Wexta ki yo kitabê dersa zazakî berd ke, ke de dadîyê ey, babîyê ey yo kitabêko zazakî vînenî. Ya zî ê talebeyê wexta ki teber de yo bînon vînenî, uca de derheqê zazakî de sohbet kenê. Yanî yo hîşyarî, yo hîşêk yena ê talebeyî sari, feqet mektebo mîyonîn de sevîye hîn talebe ra binêna şenik mone. Çimkî wexta ki talebo mi 10-12 serre dersa zazakî guriyet, uca de tirkî herinde zonê dadî gena. Şima nêşkenê a tirkî uca ra vej û herinde ey de zazakî dekir. Feqet talebe wext sinifa yoyin de, mekteb de sinifa yoyin de dersa zazakî guriyet, o wext de çimê ey de tirkî û zazakî zêce ya. Çimkî wirdîn zî hema newi mekteb de vîneno, sevîyeyîn zî eynî ya. Uca de eşkeno eno zon zê zonê dadî bivîn û hem sevîye gore, hem musayîş gore, hem zî hîşyarî gore eşkeno binêna cîya muamele bikir. Yona meseleyê ma zî ena wa, benateyê qom û eşîr de, şar de qiseykerdişê zazakî ma rê lazim o. Meseleyê ma wa enka tor zîyed ehemîyet ma ci rê ramaj ena mesela. Çimkî şima vînenî ki ma vaj teber de wext merdim şin yo dikon tonîne yo merdimo 6 serro, ti wext çikêk pa persên tonîn tirkî cewab dono ti. ya zî bazar de, çarşu de şima çikêk gêne, şima onîyenê ki wext şima ena binêk gueş darî tîwe, şima onîyenê zaf zazakî uca de nîyena qiseykerdiş. Ena mesele zaf meseleyêka zuar nîya, yanî yo merdim pê zuar uca de ma ra nivonu ti tirkî qisey kenî. Wexta ke yo merdim, ma vaj bazar de beno, teber de beno, çikêk erîneno, çikêk geno, yo mesajêk nuseno, benateyê xwu de, ombazon xwu de qisey keno, eg zazakî binêna rehet qisey biker, binêna wayir zazakî vej, binêna ehemîyet bido zazakî, o wext mesela binêna bena rehet. Û înon ra ver zî ena lazim a, qey qijon, yanî qey musnayîşê qijon, ma rî yo hîşêko kolektîf û hîra lazim. Çimkî eyro sebebê vînbîyayîşê zazakî, qijkekê ki zazakî qisey nîkên, sebeb eno sebeb o. Wexta ki eg qijî zazakî qisey bikir û pê destê înon eg zazakî aver şer û neslo bîn eg zazakî bimus, ena dor sebebê vînbîyayîş zî werti ra darîyeno we. Zey yo nimûne ez eney vajî, 40 serr enke ra ver derheqê zazakî de teyna hena pê gişton ma bomar şeş hot heft kitabê zazakî bî. 40 serr enka ver. Feqet semedê zazakî meseleyê vînbîyayîş çinê bî o wext. Feqet zerreyê ono 40 serr de çi cins de, çi tur de, tevir de beno wa bibo, nizda 1000 heb kitab ome nuştuş, feqet eyro ma vînbîyayîşê zazakî ra behs kenî. Ha semedê averberdişê, semedê xurtkerdiş û zixmkerdişê yo zon, nuştuş û kitab û neşrîyat muhîm. Feqet semedê cuyayîşê ey zon qiseykerdiş qijon, qijkekon ma rî lazim o. Wext mi bide zî hina vateyo peyîn ez eney vajî, yo vateyê ma zazakî esto, vono ki xerabeyê xwu ra bigêrên, şenayîyê şar ra megêrên. Yanî zon ma çiqas tepîya zî bimono, çiqas xurt nêbo zî, heyna zî ino zono şîrin û rind ma rê zaf zaf weş o, zê zonêko ma vaj yewna mîlet qisey keno û ma zî tercîh kerdo. Her wext xirabeyê ma, ma rê weş o zê şenayîyê şar. Zaf zaf teşekur kena, bimonên weşî ser.